Fel Bwrdd Iechyd, ni sy'n gyfrifol am gynllunio darparu gwasanaethau gofal iechyd i 639 o filoedd o bobl sy'n byw ym Mlaenau Gwent, Caerffili, Sir Fynwy, Casnewydd a Thorfaen, a hefyd darparu rhai gwasanaethau i bobl de Powys. Dyfodol clinigol yw ein cynllun ar gyfer gwasanaethau iechyd a gofal canaliadwy i'r gwasanaeth iechyd gwladol ar draws ardal Gwent. Ein nod yw darparu gofal diogel o safon uchel a chynnig cymaint o hyn yn y cartref neu mor agos i'r cartref ag sy'n bosibl. Fel Bwrdd Iechyd, ein nod yw gwella iechyd a lles y bobl rydyn ni'n ei gwasanaethu, gostwng anghydroddoldebau iechyd a sicrhau cynaladwyedd ein system gofal iechyd. Felly, pam mae angen newid ein gwasanaethau? O ganlyniad i ddatblygiadau mewn gofal iechyd, mae nifer ohonom yn awr yn byw yn hirach ac yn byw bywydau llawer mwy egniol. Yn ddealladwy, gall heneiddio greu ystod o anhwylderau a heriau iechyd. Rydyn ni nawr yn trin mwy o bobl nag erioed o'r blaen, ac, o ganlyniad, rhaid i ni newid sut rydyn ni'n gyfalu am a chefnogi pobl i gyflawni eu hanghenion cyfnewidiol yn well. Mwyn cynnal gwasanaethau diogel a chanaliadwy ar gyfer ein cymunedau lleol, rhaid i ni gael y staff cywir yn y lle cywir i gynnig y safonau uchaf posibl o ofal i'n cleifion. Rydyn ni gyd yn gwybod y gall ymarfer a byw bywyd iach ein helpu barhau'n iach a chadw rhai anhwylderau ffwrdd. Drwy weithio gydag ystod o bartneriaid, rydyn ni'n annog a chefnogi ein cleifion a'r cyhoedd rydyn ni'n ei gwasanaethu i barhau'n iach i gefnogi eu lles. Enghraifft, mae'n rhaglen Byw'n Dda, Byw'n Hirach yn cynnig archwiliadau iechyd arloesol a negeseuon iechyd ar draws Gwent. Mae'r archwiliadau iechyd wedi canfod miloedd o bobl a phroblemau iechyd ac wedi helpu eraill i roi'r gorau i ysmygu. Yn ddelfrydol, pan fydden nhw'n sâl neu angen cymorth, bydd cleifion yn derbyn gofal yn neu'n agos i'w cartrefi. Ein nod yw darparu gofal diogel mor lleol ac sy'n bosibl, yn aml yng nghartrefi'r bobl neu drwy'n gwasanaethau gofal sylfaenol fel meddygfeydd meddygon teulu. Dylai mynediad i ysbyty fod y peth olaf y dylid ei gynnig, ac ni ddylai nifer o gleifion orfod aros yn hir mewn ysbytau. Pan fydd yn rhaid i bobl fynd i mewn neu aros mewn ysbyty, bydd ein hysbytau presennol yn parhau ddarparu gwasanaethau lleol, fel gwneud diagnosis o anhwylderau a chyflyrau, cynnal apwyntiadau cleifion allanol a rhai llawdriniaethau llai cymhleth. Bydd pob un o'n hysbytau presennol yn parhau i gynnig rôl bwysig yn ein model newydd o ofal iechyd, y gall agweddau o'r hyn y maen nhw'n ei gynnig newid. Mae'n siŵr eich bod yn gwybod i ni agor 2 ysbyty newydd yn ystod y 7 blynedd diwethaf. Ysbyty yn Eirin Befan, Glyn Ebwy, ac ysbyty Ystrad Fawr, Ystrad Mynach, i gynnig gwasanaethau rhagorol mewn amgylcheddau gofal modern. Bydd y nifer bychan o bobl sy'n ddifrifol sâl ac angen gofal hynod arbenigol neu gritigol yn cael eu trin yn ysbyty athrofaol y Faenor yn Llanfrechfa Cwm Bran. Heblaw bod gan gleifion salwch neu anaf hynod ddifrifol neu bod yn derbyn gwasanaeth arbenigol, mae'n bosibl na fydden nhw byth yn ymweld â'r ysbyty newydd hwn. Os bydd angen iddyn nhw fynd yno, fodd bynnag, bydden nhw'n cael eu trin gan dîm o staff arbenigol sy'n hynod fedrus i sicrhau driniaeth orau a'r deilliant gorau posibl. Bydd angen trosglwyddo rhai cleifion o hyd i ganolfan ranbarthol ar ôl cael eu hasesu. Enghraifft i'r uned losgiadau a phlastig yn ysbyty Treforys, neu i niwrolawfeddygaeth yn ysbyty Brifysgol Cymru, Caerdydd. Rydyn ni wedi gwneud rhai newidiadau mawr yn barod i'r modd rydyn ni'n cyflenwi'n gwasanaethau. Ac mae'n bosibl eich bod wedi profi derbyn eich gofal iechyd mewn modd gwahanol. Rydyn ni wedi symud nifer o wasanaethau nes i'r lle rydych chi'n byw. Enghraifft, rydyn ni'n gweithio mewn partneriaeth gyda nifer o optegwyr ar draws Gwent i gyflenwi gwasanaethau llygaid y tu allan i'n hysbytau. Mae mwy o gefnogaeth diabetes yn awr ar gael o fewn ein cymunedau, yn arbennig mewn meddygfeydd meddygon teulu, ac rydyn ni'n cynnig timau nyrsys ardal bob dydd yn awr i roi cymorth i gleifion yn eu cartrefi. Felly, beth sy'n digwydd nesaf? Byddwn ni'n parhau i newid y modd rydyn ni'n cyflenwi'n gwasanaethau, gan sicrhau bod cleifion yn ganolog i bob peth rydyn ni'n ei wneud, a phob penderfyniad a wnawn.
byddwch chi'n dechrau gweld ysbyty a throfaol y Faenor yn cael ei adeiladu, a bydd mwy o wasanaethau ar gael o fewn eich cymuned. Ac yn fwy pwysig, byddwn nhw'n parhau i drafod gyda chi. I gael mwy o wybodaeth, ewch i'n gwefan, sef wdrifflig yn eirin befan hb.wales.nhs.uk.